Alguien perdió este gato en Summit Avenue, near Nathan Hill Park, corner a Summit en Portland. Se perdió el 28 de septiembre del 2012. Se llama Sneaker. Ha sido mirado en ese vecindario, por ese neighborhood, por esas partes. Aquí está el teléfono, el email, y I will offer a reward for your safe return. Ofrecen dinero por una recompensa por su regreso sano, que esté en buenas condiciones, vivo, como sea, pero nos dice que no esté medio rasguñando ni nada. Eso es todo. Adiós.